Résultats zilawa ho ujimlifu wahazo harumwa Itsandra Sud, haukaya riparisa harumwa wandru 5000 wa voti, Ahmed hahundru 1404. Mimi tsihundru 1472. Abdul Wahabi hahundru 1398. Alu Asida Basi hahundru wandru 670. Lazima nishukuriye. Lazima nishukuriye omdji wa Tsidje ikao wani place en tête harumwa ze résultats zinu. Nishukuriye wandru wa Itsandra Sud, ikao kadhalika wani place en tête harumwa ze résultats zinu. Ngambesheyo marahaba o wandru ikao wanikao uaminifu wahao, ukaya leo nike ndo handani harumwa o wana wakao tsungulwa harumwa Itsandra Sud. Na uwambiyo ukaya ngamombo Mungu nitsiwatsindze tamaa o djumwa etwama ikao ndo wayo ntsi yosoni mwangu. Za pvili, ze résultats zinu ziparihaniha. Rikubali namna ikao nde ze résultats zaparihaniha, be nge ridjo ka pvadjiri madanganya. Hauka yenge kapvadjadjiri madanganya, pvadjoko ka bahati yo karipvire randze o premier tour. Sha, zidjiri he namna yinu, rikubali he namna ikao ndo zadjiri, ngarilindao e deuxième tour. Sha izo ndjo tahadharisha. Ezadjiri leo kazina udjo udjiri ye mfumbili ya mwezi 24. O udanganyifu ikao ndo wafanyiha. E mwezi 19 ya usiku wa leo, yakao tiye madanganya, yakandze tiye nkodo harumwa mdji wa Tsidje, yakandze isababisho wana wa mdji wa Tsidje wawane. Ngamwambiyo, tsena nganimwambiyo, Monsieur le ministre de l'Intérieur, apvo les yeux dans les yeux, yoka e mwezi 24, ezidjo ngwa zidjiri ngazidjo djiri. Sha kana humba nafasi yafanye zo yafanya leo. Eka ngena midji ya dungo yidharau, na huifanyiliye zo yandzao, bahi ntsina humba nafasi osiku yi. Eka ngwandzo yatrenda mo mdjini hunu, bahi nguzo yita. Sha kana humba nafasi yafanye zo yakaufanya harumwa mdji unu. Nezo yakaudo hamba harumwa mdji unu, ngaridjo udjibu. Mana utsi mdji kaudjo dja udharau ina mne kaudo yandzao. Alors, ngamtahadharisho, tsena ngamtahadharisho, yadjuwe yoka ezo yafanya leo, kazina udjo fanya. Yende yarenge ze carte. Yasubuti yarenge ze carte za wo wakazi wa mdji wa Tsidje. Yanike mndru mshe hahe, no, ni mwana mndru mshe hahe. Wado zitowa heli wandzao. Bahari yende ministre de l'Intérieur. Zo carte za wakazi. Shende yarenge yadje ntsi zo hahe. Hama izo za hahe. Rikandza ridjuwe harumwa ye deuxième tour, isa ingo confirmé ukana, apvo ndawe na Ahmed. Izo yeko confirmé nde Cour suprême. E Cour suprême ndo wakao confirmé. Sha ze résultats. Heli zalawa. Heli zalawa. Yonesa yokaya, yapvo yo ndo deuxième tour, ndami na Hassan Ahmed. Nde ndo deuxième tour. Sha yapvo ngarilindao ye Cour suprême, wao ndo wadjoka udécider uka ndizo, ndami na Hassan nde rendao, au eka ndami na Mrwadji. Wakati yanu ngaridjihundrao pvadzima naye suppléant wa député Abdou Matassa. Haizo rikahandza uronese mbapvi ye furaha kao ndo uliyo nayo, mana ngamwamini ukana usiku wa leo unu yanu masiku ya furaha. Holiho député hesa hatekeleza mbapvi idjoka muhimu tsena, holiho suppléant ngawe pvanu, rinike baadhwi za makalima kao huyu yatayarisha kwezi. Ok, marahaba mendji, apvo za mwando ndo tsoshukuru Mwenyezi Mungu, ikao hariwaswilisha oharumwa ye mbwana yinu pvatsina mashaka, eka apvo ndo shukuru Mwenyezi Mungu, ula uhumhumiliye. Eza pvili, nishukuriye ye député mwanama Matassa, hufanye shuwa ya hundenga nike suppléant wahahe, na uamini ukaya ushindzi unu ngaridjo huhundra eka Mwenyezi Mungu apvendze. Na uomba Mungu ye deuxième tour ikao ndo rilo ma premier, ipvere hau amani, ripare Itsandra Sud wake makini, ba ye député Matassa haka uwo nde yaonesa mwendo wake ngwamana harumwa ye parcours yahahe ya kihazi hata ridja ripvonde ye makati yanu.